ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ponˬ laˇ htaˇ maˇ g'a te ve kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Nawˬ nyi hui teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ haꞈ shaˉ leh yawˇ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ tcuh yaw tcuh laˇ ve, yaꞈ shu ngaˬ meuˇ a leh dawˇ nyi ve dawˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, bon maˍ kuiˬ lehˬ maˇ loˍ neˬ liꞈ hkawˇ kaꞈ 13 hk'aˆ ve chaw a peuˬ sheˍ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu laˬ ve kaꞈ k'o, nyiˇ hk'aˆ k'o 15 hk'aˆ cawˬ ve hk'e k'o, awˬ hk'e teˇ hk'aˆ ve awˬ hk'aw lo nyiˇ maˬ k'a ve cawˬ, shehˆ maˬ k'a ve cawˬ ve law. Ngaˬ bon maˍ kuiˬ ve teˇ hkawˇ kaꞈ maˇ cawˬ, nawˬ hui k'a leh chiˇ mvuh leh nawˬ hui k'a ve kanˇ peuˬ maˬ. Hk'e k'o, ngaˬ gu a ve kaꞈ nawˬ hui k'a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh peuˬ. Ngaˬ k'oˆ tuˬ ve kaꞈ nawˬ hui k'oˆ peuˬ maˬ hk'e ve pa taw leh ngaˬ dawˇ maˇ k'oˆ kaꞈ hehˉ dawˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ chiˇ mvuh leh awˬ nyi awˬ naˉ teˇ hk'aw ceh tiˉ mawˬ ve ngaˬ kaꞈ maˇ g'a mawˬ mehˍ chi teˇ caˇ saˍ laꞈ yeˬ laˬ miˉ teˇ caˇ le, naˍ hkaˇ bon caˬ hkaˇ bon k'oˆ ve law le. Chi teˇ caˇ ngaˬ kaꞈ maˇ g'a mawˬ. Yaꞈ nyi lehˬ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui laiˉ ceuˬ kaꞈ g'a mawˬ leh laiˉ ceuˬ kaꞈ g'a te ve ha lehˬ tuˬ cawˬ a. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui ve awˬ nyi ma na shawˉ leh, ngaˬ hui ve awˬ nyi ma saˍ laꞈ ma na tehꞈ kaꞈ ngaˬ awˬ nyi tehˬ tehˬ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ ngaˬ yaˇ hk'e le ve yaꞈ hk'aˇ, teˇ geh bon maˇ g'a te jaw yaꞈ nyi awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ pawˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e ve pa taw leh G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Ngaˬ geh awˬ ve yaˇ yehˉ teˇ moˍ kaꞈ liꞈ hkawˇ k'a laˇ k'o nyi sha law. Chaw hpawˇ meuˇ a ve aˉ po behˬ ve teˇ moˍ kaꞈ liꞈ hkawˇ k'a laˇ ve chaw te ve leh k'oˆ yaꞈ e ve, teˇ moˍ le le chiˉ kuiˬ daꞈ ve chaw maˇ moˍ jaw ngaˬ k'o a laˬ laˬ kaꞈ g'a hk'awꞈ k'oˆ ma. Nawˬ g'a yaꞈ taw leh ngaˬ maˇ hk'awꞈ ve ceh tiˉ yoˬ. Teˇ g'uiˬ tawˆ la k'o nawˬ hui g'uiˬ yawˬ la hehˉ dawˇ leh a pi nuˇ ve nuˇ hk'e chehˇ kaꞈ hawˬ law dawˇ la paˆ dawˇ leh. Hk'e k'o hk'e yaꞈ nyi awˬ hk'e liꞈ hpu a, teˇ geh hiˉ yuˬ gaˇ ve awˬ, Maˍlaˍhkiˆ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 3 maˬ. Maˍlaˍhkiˆ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 3 maˬ, kaˉ naˉ ehˉ k'awˇ 10 haꞈ kaꞈ k'awꞈ nyi gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ kaꞈ chi teˇ hkui mawˇ la leh neˇ shiˍ chi ve kaꞈ geh a leh hk'e taw taw mehˆ maˇ mawˬ k'oˆ ma. G'aw ve awˬ hk'aw lo maˇ cawˇ e ve a kaꞈ hkiˉ a, maˇ cawˇ e kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ mehˍ. Yaꞈ shu saˍ laꞈ ma iˉ laˇ g'aw a ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ ve k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le yaꞈ nyi ve pawehˇ chi ve awˬ hk'e, 10 pun teˇ pun ve pawehˇ haꞈ laˬ ve yoˬ. Hk'e k'o 10 pun teˇ pun ve pawehˇ chi ve awˬ hk'e aˬ ma pawehˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui aˉ nyi hk'awꞈ htaˇ, January haꞈ te veu laˇ leh muiˬ veu laˇ ve yaꞈ nyi awˬ hk'e, November ha pa 27 nyi ve saˍ laꞈ-oˬ. Yaꞈ nyi 27 nyi awˬ hk'aw lo nawˬ hui lehˬ ha pa 23 maˬ awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ saˍ laꞈ lonˉ iˉ nawˆ lehˬ, teˇ ceuˬ le le shaw hpoˆ leh te ha leh, yaꞈ nyi k'o chaw kaꞈ taˇ leh ha lehˬ ha k'a hpu caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ leh, teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le hpu baꞈ ca ve suhˉ ve hawˇ g'a ve, heh duˇ g'a ve, miˬ k'oˍ duˇ g'a ve hk'a peu-eˬ ve kaꞈ, kawˆ daꞈ leh yuˬ veu laˇ leh veuˬ ha leh chaw kaꞈ ca taˇ ve yoˬ hehˉ a. Yoˬ laˇ saˍ laꞈ-oˬ, oˇ hk'e yoˬ hehˉ ngaˬ oˇ hk'e te yuˬ ve yoˬ. Hk'aw hk'oˆ aꞈ maˇ shuˍ le. Hk'aw hk'oˆ k'o ti mi te a ve, caˬ jawꞈ k'uˇ veu laˇ ve caˬ shiˍ taˆ keu la ve, teˇ hpaˍ hpaˍ caˬ hk'a keu la ve, teˇ hpaˍ hpaˍ heh k'aw aˉ hpeh shaˉ veu laˇ ve hpu g'uˇ suhˍ pehˇ jaˇ hpu g'uˇ aˉ hpeh shiˍ hk'aw hk'oˆ nawˬ hui awˬ g'a veuˬ leh g'a k'awꞈ ca taˇ la ve, awˬ lawn k'o nehˬ haˉ awˬ hk'e heh maˇ te meuˇ hk'aw chehˇ ve leh, g'a ga caˇ ve leh, le suhˉ ve hawˇ caˇ ve leh, G'uiˬsha ve bon aꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aˬ hk'e teˇ ceuˬ te ca kaꞈ G'uiˬsha nyi g'a peꞈ laˇ leh kuiˬ daꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ ve pa taw, hk'e k'o awˬ hk'e yaꞈ nyi awˬ nyi chi ve lehˬ daꞈ jaˇ ve suhˉ nyi hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ saˍ laꞈ iˉ nawˆ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ k'awꞈ piˇ leh, yaꞈ nyi ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo nawˬ k'awꞈ htehˍ a leh, caˬ suhˉ caˇ ve pawehˇ kaꞈ suhˉ nyi chi ve aꞈ te haꞈ mehˍ tehꞈ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ piˇ a leh, yawˇ hui kaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ leh teˇ geh te taˆ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ chi hk'e yonˍ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ha lehˬ ha k'a te leh yawˇ geh g'a ha lehˬ la ve yoˬ le. Hk'e ve awˬ hk'aw lo ngaˬ a ciˉ ceh k'oˆ a tsuhꞈ suh suh maˇ k'oˆ awˬ lawn k'o awˬ yanˇ gaˬ-oˬ leh, teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ meuꞈ jaˇ-oˬ hehˉ. Ngaˬ hk'e ve a pi k'o k'o awˬ meuꞈ jaˇ-oˬ le mehˍ hk'e kaꞈ nawˬ g'a tawˇ yaw paˍ laˇ chehˇ suh. Hk'e k'o hk'e a ha lehˬ tuˬ maˇ k'oˆ k'o maˇ ha lehˬ leh le awˬ nyi awˬ naˉ-oˬ. Hk'e k'o hk'e awˬ teˇ k'o maˇ mawˬ yaꞈ hk'aˇ hk'e kaꞈ nawˬ g'a ha lehˬ tuˬ k'oˆ laˇ ve. Hk'e k'o chi ve ngaˬ hui taˇ ve chi ve hk'e le ve maˇ heˆ. Nawˬ hui G'uiˬsha peꞈ laˇ ve aꞈ dawˇ nawˇ leh ca taˇ la ve hk'e, nehˉ hk'awꞈ paˉ awˬ bon k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve k'awꞈ heuˆ gaˇ ve pa taw nawˬ hui taˇ ve yoˬ hehˉ neˬ le. Oˇ hk'e ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e ngaˬ kaꞈ oˇ hk'e te ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ a laˇ ve, yaꞈ nyi teˇ pawˆ nawˬ saˍ laꞈ lonˉ Eˇnawˆ geh ca ha lehˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ ka veu laˇ leh, teꞈ chiˉ maˇ yuˬ veu laˇ leh, taˇ tuˬ maˇ yuˬ veu laˇ leh k'o, yawˇ ve bon yehˬ hk'aw taˇ laˬ k'oˆ a meh. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ k'oˆ ve maˇ heˆ le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ a ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'aw nawˬ nyi hui kaꞈ, chi ma ma maˇ g'a yuˬ veu laˇ kaꞈ, G'uiˬsha peꞈ laˇ ve hk'e le keunˍ daꞈ ve hk'e yuˬ veu laˇ leh, yaꞈ shu teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ g'uˇ suhˍ lo ca shaw la ve, oˇ ve awˬ hk'aw nyi hui keu a piˇ leh G'uiˬsha piˇ a ve yoˬ. Hk'e k'o nyi hui kaꞈ saˍ laꞈ Eˇnawˆ geh teˇ geh nyi hui kaꞈ taˇ tuˬ g'a g'a taˇ kehˇ ve yoˬ. Nawˬ nyi hui teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ geh g'a ga lawˇ meuˬ ve le. G'a ga caˉ daꞈ leh g'a ga te ve, miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha kanˉ te tcuh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ nyi awˬ naˉ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ te leh cheuˬ a tehꞈ maˇ k'oˆ mehˍ. Ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ te leh cheuˬ a maˇ k'oˆ. Hk'a peu-eˬ hk'oˆ te leh ngaˬ teˇ baiꞈ g'a taˇ kaꞈ, nyiˇ baiꞈ 10, 20 baiꞈ g'a taˇ kaꞈ, teˇ geh taˇ k'o G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, cheuˬ jaˇ daꞈ jaˇ k'oˆ ve yoˬ. Hk'aˬ kaꞈ nyi le tehꞈ k'oˆ k'o, mehˇchawˇma teˇ g'aˇ yawˇ pehꞈ shaˍ ehˉ hk'aˬ nyiˇ pehꞈ k'oˆ le. Leh ehˉ-oˬ, pehꞈ shaˍ ehˉ hk'aˬ nyiˇ pehꞈ k'oˆ le. Nyiˇ pehꞈ taˇ ve haꞈ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Daꞈ jaˇ, nawˬ lehˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ taˇ maˇ jaˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o nyi hui kaꞈ oˇ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Yaꞈ nyi saˍ laꞈ Eˇnawˆ te a ve ceh tiˉ nyi kaꞈ maˇ ha lehˬ naˉ, nyi kaꞈ g'a ga taˇ k'o ha lehˬ ve biˇ ve a. Oˇ hk'e te ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ taˇ piˇ a le. Maˇ g'a taˇ sheˍ ve k'o kaꞈ, yaꞈ shu k'oˆ chehˇ ma hpu taˇ kaꞈ maˇ g'a keu sheˍ. Haˆ k'awꞈ keu piˇ a meuꞈ teˇ hkui k'o chaw hpu taˇ ca k'awꞈ keu piˇ la kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e hk'a dehꞈ taˇ. Yaꞈ nyi nyi hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ yehˇ tcuh laˇ ve laiˉ ceuˬ cawˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve, ngaˬ mehˆ maˇ mawˬ leh g'aw maˇ g'a-oˬ. Chi ve caˇ tuˬ caˬ shiˍ caˬ hk'a ceh tiˉ maˇ heˆ mehˍ. Shu g'aˇ sheh, meuˇ hkuiˉ g'aˇ sheh, kawˉ lawˆ paiˍ k'oˆ le, ngaˬ hui k'o kawˉ lawˆ paiˍ lo g'a maˇ k'oˆ naˉ shuˍ, shu g'aˇ sheh hawˉ loꞈ kaꞈ hk'a peu-eˬ yuˬ veu laˇ leh yaꞈ nyi k'o choˬ kaꞈ bon yehˬ awˬ taˇ la k'oˆ ve mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ choˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi baˬ laˇ yaˇ teˇ g'aˇ taˇ puiˉ a law. Shu geu leu kaꞈ zuhˇ haiˉ ma chuˇ piˇ hk'e ve kaꞈ hk'a biˇ tehꞈ mawˬ a. Hk'e k'o ngaˬ nyi leh maˇ mawˬ ve yaꞈ shu htaˇ ve kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ mawˬ a. Chi hk'e ve taˇ law, chi ve teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha lehˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ taˇ ve chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ te leh shaˍ tiꞈ maˇ te k'o, ngaˬ hui na maˇ g'a la ve a chehˇ k'aˇ k'oˆ ma na maˇ g'a kuiˬ taˇ cawˬ piˇ. Na maˇ g'a kuiˬ cawˬ ha laˇ k'o hk'aˬ kaꞈ le, venˇbaˆ hpehꞈ la la ve k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, taˇ ve chi ve awˬ G'uiˬsha yawˇ yuˬ k'ai ve maˇ heˆ awˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ a ve awˬ chawˇ awˬ paˇ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ, saˍ laꞈ lonˉ leuˆ a ve ka ma ka chaw teˇ hpaˍ nyi leh, caˍ laˇ taw laˇ tuˬ ve pehˬ piˇ caꞈ piˇ taw piˇ ve law k'oˆ ma. Oˇ hk'e te htaˇ hehꞈ leh, G'uiˬsha k'oˆ ve, nawˬ hui te ve cawˇ a tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui taˇ heˍ le. G'a veu laˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ to awˬ hk'aw lo g'a ve chi ve, 10 pun teˇ pun yuˬ leh yaꞈ nyi ca taˇ ve yoˬ leh naˍ oˇ ve teˇ k'o ngaˬ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ awˬ chawˇ Kaoˍliˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve le bon yehˬ ca te laˇ paˍ. Yawˇ k'oˆ ve, yawˇ hui Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi hk'e 10 pun teˇ pun te ha k'o, yawˇ hui ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo 10 pun teˇ pun hk'a peu-eˬ yuˬ k'ai leh bon yehˬ awˬ hk'aw keu ve ceˇ. Bon yehˬ awˬ hk'aw keu k'o hk'aˬ hk'e te ve le tehꞈ k'oˆ k'o, shaˉ hpaꞈ nyi hk'e k'o nyi hui hk'e ve bon yehˬ tcuhˉ te ha k'oˆ k'o, yawˇ hui oˇ 10 pun yaꞈ nyi hk'e shaw g'a ve yuˬ veu laˇ leh, nyi hui g'a bon yehˬ te laˇ ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o hk'e nyi hui kaꞈ 10 pun teˇ pun chi ve awˬ chi mehˆ yuˬ veu laˇ leh G'uiˬsha keu ve lehˬ maˇ hpehꞈ cawˇ hk'a dehꞈ g'aw nyi leh, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'aw nyi leh, chi teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hpu ca ve hk'aˬ nyiˇ meuˍ g'a le, hk'aˬ nyiˇ shehˉ g'a le, hk'aˬ nyiˇ hpaˇ g'a le, oˇ ve oˇ ve hk'aˇ suh hk'a dehꞈ te hpoˆ a leh keu cawˇ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu ve kaꞈ yehˇ kuiˬ cawˬ ve pa taw leh awˬ kaˍ awˬ nu g'a yehˇ hk'e kaꞈ G'uiˬsha lehˬ nyi g'aˇ venˇbaˆ maˇ taˍ. Nyi ma teˇ maˬ yoˬ law le k'oˆ k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ k'oˆ hk'e le, 10 pun teˇ pun hk'a peu-eˬ yuˬ veu laˇ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ keu ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ha lehˬ jaˇ tuˬ yoˬ. Chi beuꞈ ngaˬ hui LEBC awˬ moˍ awˬ hk'aw lo te chehˇ ve ngaˬ ha lehˬ jaˇ. Hk'e yaˇ hk'aˇ hk'aˬ hk'aˆ chi hk'aˆ 10 pun te a leh teˇ cawˬ saˍ laꞈ ve ha pa hkuˇ piˇ g'a ve, hk'e yaˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo 10 pun teˇ pun te a leh awˬ moˍ lonˉ ve kanˉ hk'aˇ haꞈ gu g'a ve, te chehˇ awˬ daꞈ jaˇ nyi sha jaˇ. A suhˉ nyi htaˇ teˇ nyi ngaˬ hui nuˇ kaꞈ haw jeˬ daꞈ leh naꞈ uˉ te laˇ ve, a suhˉ nyi yawˇ paˍ htaˇ te ve maˇ tawˆ e sheˍ htaˇ le paˍ htaˇ saˍ htaˇ, nawˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi ve meh tawˇ ca yaw piˇ k'o na g'a puiˉ leh na yuˬ leh te puiˉ a law ma. Saˍ laꞈ a loˍ nawˬ aˬ ma chaw ceuˬ k'oˆ ve naˉ k'oˆ ve, saˍ laˍ Ruˉ a loˍ k'oˆ ve, ngaˬ awˬ Laˇ huˍ nyiˉ ngaˬ miˇ ma awˬ Laˇ huˍ naˆ k'oˆ ve le. Hk'e k'o hk'e, Laˇ huˍ naˆ leh Laˇ huˍ nyiˉ a shu tawˇ yaw sha ve k'oˆ leh, Laˇ huˍ leh hk'a shuˍ shuˍ yoˬ, a ca awˬ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ k'oˆ piˇ ve. Awˬ tehˬ tehˬ k'o yawˇ nyi ma hk'aw teˇ yaꞈ lehˬ dawˇ a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha shaꞈ cawˬ laˇ maˇ shiˍ kaꞈ. Hk'e k'o, miˬ guiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e dawˇ a kaꞈ, taˇ ve chi ve k'oˆ ve awˬ, maˇ taˇ ve chi ve k'oˆ ve awˬ, G'uiˬsha yawˇ hk'a dehꞈ nyi a ve k'oˆ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hpu teˇ lawˬ baˬ g'a ve awˬ hk'aw lo, 10 baꞈ chi ve awˬ, oˇ kaˬ hawˉ nawˬ keu kuiˬ cawˬ tuˬ yoˬ le. Aˉ hk'aw a shu yaˇ hk'aw, oˇ kaˬ 10 baꞈ ca keu a ve, shaˉ k'awꞈ hpaꞈ nyi bon yehˬ awˬ hk'aw lo laˬ awˬ k'oˆ a laˇ htaˇ gaˬ k'o, saˍ laˍ Ruˉ iˉ nawˆ hk'e ve kuˬ a laˇ k'o, oˇ kaˬ hawˉ 10 hpu keu kuiˬ ca k'awꞈ keu a ve k'oˆ ve, teˇ hk'aˇ hk'aˇ k'o teˇ suhˉ teˇ pawˆ keu ve, teˇ hk'aˇ hk'aˇ k'o ha pa teˇ maˬ teˇ pawˆ keu ve, teˇ hk'aˇ hk'aˇ k'o teˇ suhˉ teˇ pawˆ te ve maˇ heˆ k'o, meuˬ caˇ shiˍ la law G'uiˬsha ve mawˇ kaꞈ ngaˬ tiˉ geh shiˍ la law hk'e k'oˆ k'o, yawˇ k'oˆ ve teˇ suhˉ teˇ pawˆ keu ve ceˇ. Hk'e k'o nawˬ nyi hui kaꞈ oˇ hk'e yoˬ le. Teˇ suhˉ teˇ pawˆ keu ve lehˬ daꞈ jaˇ tehꞈ yoˬ. Ngaˬ awˬ to kaꞈ teˇ suhˉ teˇ pawˆ keu ve yoˬ. Aˬ ma pa taw leh oˇ hk'e te ve le k'oˆ ve teˇ htaˇ, teˇ suhˉ teˇ pawˆ keu a piˇ ve k'o, oˇ kanˉ k'awꞈ cawˬ a laˇ k'o kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ chi k'awꞈ yuˬ leh oˇ kaꞈ yawˇ hui bon yehˬ awˬ hk'aw k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ ve awˬ nawˬ hk'aˇ nawˬ taˇ kaꞈ ca yehˇ k'oˆ ve mehˬ, nawˬ hk'aˇ nawˬ taˇ pehˬ yehˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve nawˬ hk'aˇ nawˬ pehˬ yehˇ te k'o nawˬ 10 hpu maˇ heˆ k'oˆ ve mehˬ. Nawˬ a loˍ a nawˬ dawˇ a ve hk'e nawˬ te chehˇ sheˍ k'oˆ ve, chi pa taw leh bon yehˬ awˬ hk'aw ca keu piˇ, bon yehˬ ve ka ma ka, bon yehˬ ve kanˉ te paˍ pehˬ leh G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te piˇ, G'uiˬsha awˬ pon, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo kanˉ yehˇ piˇ tehꞈ k'oˆ ve. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui LEBC awˬ moˍ awˬ hk'aw Hkriꞈ yaˇ hk'aˆ lehˬ, teˇ g'aˇ ve ha pa hpu teˇ meunˍ hpaˆ g'a ve kaꞈ cawˬ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ taˇ ve teˇ g'aˇ g'aˇ k'o, suhˍ hinˉ hpaˇ maˇ g'a htiˇ suhˍ maˇ g'a tehˬ tehˬ ve lehˬ, ngaˇ hk'aˇ hk'aˇ chi hk'e ve cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o oˇ hk'e k'o hk'aˆ yehˇ le, 10 hpu hk'e caw caw te maˇ g'a piˇ ve, 10 hpu te g'a ve chaw hk'aˆ lehˬ teˇ meunˍ hpaˆ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, hu ve saˍ laꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ hu ve yoˬ. Hk'aˆ hk'aw kuˬ cawˇ haꞈ kaꞈ hu ve yoˬ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ k'oˆ lehˬ chi hk'e te g'a ha laˇ k'o, teꞈ la nawˇ la jaˇ-oˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve taˇ ve loˍ ve teˇ yanˇ htaˇ 10 hpu chaw neˉ haˆ ve maˇ heˆ leh ngaˬ hui taˇ sheˉ leh hk'a peu-eˬ bon yehˬ ca keu piˇ la. Yaꞈ nyi hk'e k'o, awˬ lonˉ ma yuˬ veu laˇ leh keu ve aˉ nyi suhˉ nyi hk'e kaꞈ awˬ lonˉ ma yuˬ naˉ neˬ 10 hpu ve. Hk'e k'o chi ve awˬ G'uiˬsha ve mawˇ shehˍ. Hk'e k'o suhˉ nyi hpu taˇ keu ve teˇ ceuˬ le le awˬ kaˍ awˬ liˇ k'awꞈ tawˆ la ve te ve, oˇ ve k'o lehˬ taˇ ve yoˬ mehˬ. Taˇ piˇ ve k'oˆ ve le, G'uiˬsha htaꞈ taˇ piˇ ve k'oˆ ve, maˇ heˆ kaꞈ awˬ chawˇ htaꞈ taˇ piˇ ve, maˇ heˆ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi laˬ leh taˇ piˇ ve k'oˆ ve, oˇ ve k'o lehˬ taˇ piˇ ve yoˬ. Chi ve G'uiˬsha ve mawˇ lehˬ 10 hpu ve lehˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha g'a piˇ ve yoˬ. Nyi hk'aˇ nyi te maˇ hpehꞈ. Chi pa taw leh hk'a dehꞈ na g'a taˍ le hteˇ lehˬ ceh k'oˆ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o liꞈ hpu kaꞈ chi ma ma hk'aˬ maˇ k'oˆ, awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ leh awˬ kaˍ keu te chehˇ awˬ lo, hk'e k'o yaˇ ehˉ kaꞈ teˇ g'aˇ chehˇ a. Hk'e k'o awˬ kaˍ bvuhꞈ jaˇ-oˬ ve heˆ. Yaꞈ nyi awˬ hk'e g'a mawˬ daꞈ leh bon hkawˇ suhˉ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ ve yaꞈ shawˉ ngaˬ dawˇ a ve awˬ hk'e, liꞈ hpu kaꞈ hk'a dehꞈ gu a ve le, hk'a dehꞈ te teh a ve, hk'aˬ suh suh maˍ piˇ leh hk'aˬ suh suh gu a dawˇ a ve te a dawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ gaˬ leh naˍ liꞈ gaˬ jaˇ-oˬ ve pa taw, awˬ nyi awˬ naˉ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'uiˬ geh lo bon hkawˇ chi hk'e ma awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve, neˉ hk'awꞈ chi nyi k'awꞈ mawˬ daꞈ ve saˍ laꞈ lonˉ iˉ nawˬ. Bon jaˇ ve, Saˍ laꞈ lonˉ ngaˬ htaꞈ g'a piˇ laˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ piˇ leh g'a piˇ laˇ ve awˬ hk'aw hk'aˇ gaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ ve hk'e ngaˬ yuˬ leh te k'ai htaˇ G'uiˬsha ve awˬ hk'oˆ hk'a biˇ tawˆ la tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ liꞈ kawˆ k'awꞈ k'a shaˍ le, nyi lawꞈ teˇ lawꞈ k'a maˇ maˇ leh maˇ heˆ.